Ya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke pagi tu. Nyadi dua hari aku udah nadai datai merindang kita, aku pen nyu berasai lengau ka ngenatai ke cherita ngagai kita. Tang kati ku enggau. Laban ke bisi pengawa ke patut digaga nyadi nya meh kebuah aku enda datai. Tang taja pia aku enda sigi udah bisi madah kita hari lima, hari enam enggau hari minggu aku engka enda ulih datai. Tang tu aku datai merindang kita baru nyadi arap ke kita meruan agi duduk ba ruai aku dia. Nyadi sehari tu enggau naka ulih meh aku becherita kitai ni naka. Pemayuh ulih dek kenatai ke aku legi au. Nyadi peninga au penatai aku ke pagi tu ka nampung ke kita cherita ngelambai ba tusun ke 42. Nyadi tusun ke 41 cherita ngelambai tu leka ke aku naka. Bala sida ngelambai benung bamuk sida tu enggau bala munsuh ke ka ke bendar iya sida tu suba nang ka ngiga maga tang sida laban nemu maga ke udah mati dia meh sida tu tadi lalu neruska pejalai sida iya. Enda sida nyangka rumah munsuh udah bisi. Besemak enggau entara menua dia deh. Ari nya tak dipajak ka aja pejalai sida tu kenu ko. Nyadi sida iya lalu betemu dia lalu bepantap dia. Uhh nyadi mayuh enda munsuh rebah laban ngelambai laban sida ngelambai endang sigi udah meda sida ka ngelalai dia dulu. Ka belalai dia nganti hari ke malam endur ka nyerang. Tang ngelambai laban ke udah meda enda juga orang tuai nya. Iya palung ke chit kenu ko. Nyadi udah mayuh dengah. Bala sida ngelambai lalu nganjak. Pia mega bala munsuh nya nganjak lalu betabu sida iya nya enda jauh ari rumah nya tadi. Nyadi nama nyu kepuas sida bepantap dia kenu ko cherita. Laban ke nya meh bela ngering ke bala diri. Nyadi lebih agi bala sida. Iya ke ngiga maga tu tadi. Ngae sida iya leh. Laban sida enda sigi ngering ari empu ngiga maga. Nya ga orang ke dikanal sida ba menua sida din. Nya meh kebuah enggai enda ngiga nya. Tang sida udah meda nya mati. Nyu kira ka balas. Nyadi nyu bendar meh sida pantap dia. Nyadi leka kitai dulu sida tu ke bendar pantap. Nyadi diatu kitai nyu ngenang ngelambai. Ngelambai kenu ko cherita. Tak nadai ngira bala iya ke bukai bisi kemansang kia laban utai ba babas deh pantap. Nyadi iya nemajak ngelaban ni munsuh ke besatup enggau iya dia. Tang munsuh ke engka iya ke besatup enggau ngelambai endang nadai nyamai laban ngelambai tu. Nyadi leka kitai ga ngelambai ke bendar belaban enggau munsuh. Diatu kitai nyu ngenang bala sida ngelambai serumah ga. Ti nemu. Pedih endar sida tu. Ka minta sayah neh. Laban sida nyu udah pindah semak enggau rumah munsuh kia. Kengka sida ke bisi dia aja meh ke ulih nemu sapa orang ke ngesah ulih begulai enggau sida iya. Nyadi bela ngati kediri. Nyadi leka kitai udah puas sida tu pantap. Diatu kitai nyu ngenang anak. Ngelambai. Anak ngelambai tu tadi kenu ku cherita. Laban iya amat tak asai ke teperansang amat iya. Laban apai iya nya siku ari orang ke berani kering iya ga enggai telih dia. Nyadi iya tu tadi laban nya angka puah ninga jaku orang muji apai iya. Hah! Pia deh ko iya. Enda patut kitai ke anak raja berani begitu tang enda titih ke apai kitai empu. Pia deh ko iya. Legi kita meda pia ko. Nyadi orang bukai te ninga ngelambai ninga jubang munyi nya. Sida iya pan lalu bela nitih ke jubang entudi jubang. Tang mansang ngagai puak munsuh ke mayuh kin tadi agi bepantap ngampir-ngampir sebelah tisi nya. Ni ke bisi dipeda ba tisi dia, dia anu pantap. Nyadi tu kenu ko sida lalu pantap nitih ke mua temua munsuh kin utai ba kampung ukai nya ba padang deh pedih enda berati ke pangan diri. Kenu ko. Nyadi nama deh orang ke nitih ngelambai ngemayuh nya. Nyadi betul amat sida tu tadi lalu ba puak munsuh ke mayuh. Nyu kepuas bepantap mayuh diri dengah Jubang nya. Tang laban Jubang kitai nemu Jubang tu ukai ditulung nama-nama nadai orang nulung Jubang tu. Iya semina kering tulang tegal tulang meh nya aja tang nadai orang nulung. Nyadi iya kenu ku cherita laban ngasai kediri anak raja berani nyu teperansang enda patut enda titih ke. Apai pia deh ka enda tunda ke laban apai. Ari nya tadi iya nyu ngumba kediri ke ngelambai eh jubang tu tadi. Nyu ke tengah munsuh bala ke bukai penitih. Nyadi tak datai ba tengan ba tengah-tengah munsuh mayuh dia kenu ko. Tanda berasai jubang tu tadi tak demal ke munsuh laban tudah ke nadai kebal. Iya pun udah alu jelepik Jubang nya. Kasih bala sida ke bukai tu dia meda Jubang ke udah jelepik bala nembiak ke enggau tadi enda surut meh. Bela belaban dia kenu ko. Nyadi sida ke belaban dia bala sida pen mayuh. Nyadi nyau bisi mayung bala sida meda madah ke Jubang udah kena laban munsuh. Laban utai ba ta dek nemu utai enda entu tawas ukai padang enggau pantap. Ninga ngelambai tu bala ke manjung madah ke Jubang udah kena. Dia mia tadi tu ngechit ngagai tunga orang ke manjung kia. Peda iya amat udah rebah anak iya nya andal amat ati iya. Tu meh dikira iya nganti iya anak ke udah besai umur udah maya nya. Kira bisi enda nya nganti kitai neh. Umur udah 20 taun meh nya. Tang kati ku enggau nasib amat nadai nasib ke engka aku udah temu aku raja berani tang empai nadai meruan purih deh iya ke ditu. Sekali aja aku udah bisi cherita beri orang raja berani udah bisi purih cherita sandin suba. Nyadi kenu ko cherita Jubang lalu mati dia. Nyadi enda liat meh ati apai iya nya tadi. Nyu tusah ati ngenang anak nya. Iya perlu ngusai ke munsuh ke iya ke ngelaban sida Jubang ba tengah nya tadi. Nyadi munsuh ke enggau iya bepantap ba babas piak nya tadi kenu ko ditinggal ke iya nya laban iya meninga orang mayuh madah ke Jubang udah mati deh. Tetinggal ke iya. Orang ke tinggal dia enti bapa iko ke pantap enggau iya enda berani ngagai ngelambai ke engkechit ke iya laban udah mayuh ba dengah ngelambai depeda sida sigi enda alah. Tang sida iya ka ngiga orang bukai enggau pantap. Ngelambai sigi temu sida enda alah. Ngelambai penda ibuh ke sida iya laban ka nulung anak iya. Tang anak iya sigi udah mati laban orang. Nyadi kenu ku cherita munsuh iya ke belaban enggau anak Jub anak ngelambai enti ke nama Jubang dia terkusai ke amat. Amat tak ukai tak putus dua putus tiga tubuh munsuh siko. Laban iya. Iya nyamai meh pantap orang tang ai telih. Ngeya entarik udah simpung ba rekung simpung ba tubuh agi tep neka iya endur iya mantup ke ati iya pedih. Nya tegal amat ngelambai tu. Nyadi kenu ko maya nya bala bakih Jubang nya pan mayuh meh telempai dia laban bala munsuh tang udah ngelambai ke mansang ke tengah ke iya dia meh munsuh ke ba tengah tadi nyau majak kurang. Iya ke ditemu ngelambai ka ngerari kediri pan degagai ngelambai enggau naka ulih uhh ngelambai ngulih ke sida iya. Nyadi iya ke sigi ngelaban ngelambai ba tisi babah din tadi sepi utai enda alih. Udah bepantap enggau orang bukai dua tiga iko kenu ko dia sida pan ngelari kediri. Nyadi bala sida ngelambai mayuh rebah nyadi anak ngelambai empu mati ga dia kenu ko nyadi munsuh iya ke agi idup. Sepi tak balat meh utai dikusai ke ngelambai maya nya dipeda sida iya. Iya ke sempat ngelari kediri lari tang iya ke ulih gagai ngelambai sigi tembu ngelambai magang. Nyadi nyu betegaring munsuh ba enda jauh ari rumah sida nya. Nyadi rumah munsuh tu tadi empai datai ba rumah sida iya. Kenu ko nya. Nyadi nama deh. Nyu udah nadai agi meh munsuh. Kira iya ke rari ulih gagai ngelambai, tak dibunuh ngelambai pia aja, enda dibai ngelambai pala. Laban iya tadi nyu berumban nikal ngagai. Jubang ke udah mati laban munsuh. Nyadi pulai ke iya, iya pengau sabak-sabak. Iya enda enda kiruh bebaik kepala iya lalu ngatung anak nya pulai ke rumah. Dini enda sayau deh meda nya deh. Umur udah 20 taun pia nya dikanal ke nganti iya tang sekali tu tak nadai nasib. Anak iya ke nama Jubang nyu ulih orang. Nyu nadai anak baru ga. Tudah ngelamai enggau singguk tu. Andal ati iya. Neh. Iya ga ukai nya indu dara bini orang nya suba enggau jadi nya. Bini orang ke udah mati menoh sabuang deh. Bini menoh sabuang orang. Nyadi nama deh pulai ke rumah iya nyu nyabak munsuh nadai agi orang bukai begumpul ke pala medin lalu begiga ke bangkai sida serumah ke mayuh mati nya. Nyadi nyu beterauh sida ke pulai tadi. Bela beterauh magang laban sida serumah mayuh mati. Bela bekangau begumpul ke bangkai sida serumah kenu ko. Nya, bisi bepuluh iko sida serumah nya mati laban orang kenu ko. Nyadi, Jubang tu tak nadai daya, nadai enggau orang ngereja tu bukai agi. Iya ukai Jubang ga ngelambai tu. Tembu merap bangkai anak iya aja. Bai pulai ke rumah. Nya aja ulih bai ngelambai anak iya aja. Orang bukai bela begumpul ke bangkai bala mayuh kenu ko. Nyadi lama sida iya nyengai bansa sida serumah ke mati maya nya. Kenu ko. Nyadi ngelamai tu tadi nyu nadai runding bukai seduai melaki bini udah dipadah magang orang bala ke rari tadi iya nyabak nyau bangkung leka mata jubang tu. Ukai leka mata ngelamai enggau bini iya. Sayau ke anak iya jubang nya mati utai ke dikandal ngibun seduai iya meh nya laban ngelamai panjau umbas iya. Kenu ko. Nyadi nasib enda ga ngelambung subuh enggau mancha agi idup. Nyadi enti nya mati nadai penyadi sekali laban Jangau enggau Sulan nya enti nya mati nyu nadai agi menyadi laki deh laban Jubang anak ngelambai nya kira tan anak sida iya nadai nadai agi bala sida iya enti nya mati. Aaa baka nya ku nya tadi ari nya nasib. Sida menyadi ngelambai ngelambung subuh enggau mancha agi bisi. Nyadi bala sida serumah ke bukai mayuh udah mati. Nyadi kenu ko maya nya ka nesal ka enda meh sida ngelambai pindah semak ngagai menua nya. Laban iya nesal munsuh nyamai ngundang sida kiya semak menua. Nyadi iya enda nesal tu iya ka bebalas semak ga ngagai menua munsuh ari endur nya. Pia deka. Nyadi sekali tu iya empai bisi runding ka ngayau laban agi tusah ati ke anak iya. Nyadi dulit sida tu pemayuh mati tang seretai seretai dulit ke seretai ngetas ulit pen seretai ila tumbak bela seretai bapa hari udah senggai tumbak sida. Nyadi ba maya ke ngulit nya kenu ko enda nemu enda labuh ai mata ngelamai enggau bini iya enggau singguk enta dek. Ingat ke anak seduai orang bukai baka nya meh tang laban tu ke ngenang seduai iya kenu ko. Nyadi iya mudah diketas ulit agi setarang dua tarang kenu ko ngelambai nadai entu ka mindah enggau orang kin kitu. Nyadi nyu kepuas meda baka nya. Hah. Pia deka singguk. Enti aku tu laki. Enda aku bangat ngelak ke anak aku nya mati delaban munsuh. Tang mal aku tu indu. Sigi aku giga munsuh. Sigi aku punas ke menua sida iya. Awak ke nadai beranak beteresak. Bebalas, anak kitai udah mati laban iya. Tang tusah amat bejaku laban diri empu ke indu. Pia deh ko Singguk. Nyadi ngelambai ninga jaku Singguk munyi nya. Orang ke endang sigi ka bebunuh nyu tajam ati iya. Kira nyu baka ke nadai nadai tuju dia enda tebalas ke pemati anak iya. Baka nya mereti ko iya. Nyadi Singguk ke nyebut utai munyi nya tadi enda berasai laban empa pemedih ati nyu pansut jaku ke munyi nya. Empa peneka ati bebalaska pemati Jubang nya ukai sengaja ukai meransang ngelambai utai nya tepansut ari mulut iya. Nyadi kenu ku cherita ninga jaku Singguk munyi nya ngelambai nadai. Mansut ke jaku seleka ngagai Singguk. Enda nyaut jaku ke munyi nya, tak simpan dalam ati aja. Nyadi kira bisi meniga hari meh iya ke udah ninga jaku bini iya nya tadi. Dia meh ngelambai kenu ku cherita lalu ngasuh bini iya besedia ke utai ke dikena iya nyendia ke mungkus bekal ke dikena iya. Nyadi bini iya nanya iya ka kini ke ngelambai. Eh. Nadai ibuh reta nya pejalai. Enti deh meda aku tak bulih jelu bulih babi ngasu meh nya, nyumpit meh nya. Enti deh meda aku tak ngemai utai bukai pulai la tak ngemai pala ngayau meh nya. Pia deh ko ngelambai. Iya nama jaku deh nyaut aku baka nya deh ngelambai. Pia deh ko Singguk. Sedia ka aja utai dipadah ka aku. Pia ke ku ngelambai. Ati ngelambai tu nyudah tusah deh. Udah ga ninga peransang, jaku peransang ari ngesingguk enta deh. Tang singguk enda berasai diri nyebut utai munyi nya, kenu ko. Nyadi ngelambai enda nanya sida serumah nya bukai enda ngemai ngelambai tu ka bejalai laban iya endang sigi amat ka kediri aja. Nyadi nama deh meda baka nya singguk enda nemu kini ka tuju ngelambai. Laban enti ka ngayau tentu bepadah ngagai bala sida ke dia ke engka bala ke bisi nya enda patut ka kediri. Laban sida serumah apai mayuh mudah mati laban munsuh enda patut bala apai indai orang bukai tauka bala anak orang bukai enggai bebalas ke pemati bala sida. Pia deka runding Singguk. Tang Singguk taja baka nya iya lalu nyendiaka bekal ke dempa ngelambai. Nyadi. Kitai nemu utai bekal ke dibungkuh ngedong upih pinang baka nya deh. Ukai te kira empa sehari nya, nya hari bukai kira nadai bekal nya iya men nama utai ba tanah ke dempa. Kenu ko. Nyadi nama deh ngelambai lalu madah ngagai Singguk. Nyadi nyaga diri ditu mende. Pia deh ko ngelambai. Aku tu mupuk bejalai anti aja penatai aku anti aku nadai datai. Nyu betaun anang anti ku penatai ku agi tang anti aku agi idup enda ga ku datai ke betaun endo ku mulai kediri. Pia deh ko ngelambai. Singuk ninga ngelambai tak munyi nya kumbai ka nyumpit ka ngasu ka mayuh. Iya penyu sikuk-sikuk nya ba lalu nangkap iko sirat tudah ngelambai. Enda ngasuh ngelambai nurun. Kumbai ka ngasu. Kumbai ka kini ngelambai. Nyadi ngelambai enda ninga utai ku iya. Laban ngelambai nyebut aku nyu nadai guna. Enti aku tu enda tebalas ke pemati anak tua empu. Ngelama tu nama rita aku tu nadai enda temu orang sebut aja dini menua. Ukai menua kitai Iban aja. Munsuh pejarai anak nemu aku. Tang tu anak tua empu mati enda patut aku enda tegiga ke munsuh enda tebalas ke nya. Pia deh ko ngelambai bejaku enggau Singguk. Nyadi Singguk bendar menda ngasuh laban iya nyu kediri aja enda bebaik ke orang. Kenu ko cherita. Nyadi nama deh ngelambai nadai alah tan ke Singguk. Iya penurun. Bendar meh Singguk begugut beiku sirat iya. Tang ngelambai madah. Nyaga diri ditu. Pia ko ngelambai. Engka ngelambai tu enggai nusah sida serumah iya. Ha. Nyadi ngelambai nurun singguk tengai badu nyabak dia kenu ko. Nyadi maya iya ke nurun nya betul enda nama utai tu udah datur sida iya. Sida serumah tau enda nemu ngelambai nya nurun. Singguk nyabak ngemendar nya nadai nemu sida serumah enda nemu nama utai tu tau nyadi baka nya. Nyadi kenu ko cherita. Nyau ke bisi. Menua malam ngelambai tu udah nurun. Nya baru sida serumah iya nya nanya meda ngelambai tak nadai pansut keruai. Nyadi kebuah sida tu ke jarang enda betunga laban sida iya bela udah tusah ati udah ke de serang munsuh maya nya sida iya mayuh mati. Ari nya sida tu jarang nyenguk ngagai pangan diri, tang meh orang ke berimbai bilik enggau ngelambai nya ke meda. Ngelambai nadai dinga bejaku pansut ke ruai nadai nya ba sida nanya singguk. Eh dini nya ka alah giga nurun ngayau ngelambai. Pia deh ko singguk madah ngagai sida dia. Apu kini ke nya tengayau nama kediri aja lapa enda padah deh. Pia deh ko sida serumah ke engka ke bisi dia. Iya enggai nusah orang. Iya saga agi empai tebalas ke pemati anak ju kami dua Jubang iya enda pulai munyi ku iya. Pia deh ko Singguk madah ngagai sida dia. Ndai ka bebalas ke nya lapa enda bebaik deh. Kami ka bebalas ke pindai kami bala anak kami ga pia meh ku orang bukai sida serumah dia. Nama te enda bepadah. Nya meh laban iya enda nemu pengelama munyi ku iya. Tang enti nyu betaun nadai datai anang enti aku pia aja pesan ngagai aku. Bendar meh aku enda ngasuh meda ka kediri. Ti iya enda mending. Pia deh ko Singguk. Ooh meda baka nya kenu ko cherita. Nyau isin sida serumah. Hah ngelamai tu tak enda bepadah. Pia deh ko nya. Nyadi kenu ko cherita meda ngelamai tak enda bepadah. Sida iya pan keran meh ka bebalas ke pemati bala diri empu. Nyadi sida tu tadi ngelamai tu tak enda bebebai pia deh ko sida serumah lalu baum. Kenu ko. Nyadi sida tu baum tadi ukai tak sida iya aja kenu ko. Ba begulai meh sida ke ba rumah Rugin enggau baum pia mega rumah Jalin enggau rumah Ubong lebai baum. Madah ke ngelamai tu udah nurun ngayau kediri aja. Nyadi kitai tu taja pengelamai nya udah nurun kediri aja. Kitai anang anang jenuh ditu. Enti kitai jenuh, kitai tu agi digiga orang ila. Kitai tu bejera munsuh ga. Ni nemu kitai te segulai enggau ngelambai ila sama bejalai kin. Kitai enda nemu kini ketunga iya. Nyau begulai kitai enggau iya, iya udah nurun ngayau kediri aja. Pia ku sida dia. Nyadi kitai tu ukai ka nitih ke iya. Ke batang kitai tu ka bebalas ke bala apai indai bala anak kitai ke udah mati lebuh munsuh suba meh. Baka ngelambai nya. Pia deka. Ngelambai enggai ngemai kitai engka kita ngira kitai agi tusah ati tang tu kitai udah nemu nurun, kitai nurun mega. Pia deka sida dia. Nyadi kenu ko sida ke bukai dia nyuka magang. Nyadi sida tu mayuh ke engka iya meh ke engka digumpul iya ke udah tau enggau enggau magang. Rumah Rugin, rumah sida ngelambai nya empu, rumah Saga deh, rumah Jalin enggau rumah Ubong. Mayuh sida iya begulai bisi meh nya taja pemayuh udah mati suba. Nyadi orang ke enggau ngelambai nya nadai kediri aja. Nyadi kenu ko cherita enti nitih ke iya laban bala sida bukai nya udah ambih nurun ngayau ngelambung ka dasuh sida tinggal. Au laban sida tu udah begulai ba rumah sida ngelambai nya. Nyadi ngelambung tu suba ka dasuh tinggal kebuah dasuh tinggal ngelambung enggai ke nadai nyaga laban ngelambung tu sapit tuai rumah suba nya iya. Sapit sapit ngelambai suba laban rumah baru sida dia suba ngelambai deh au nya nyadi ngelambung tu nyadi ke sapit begulai sida tu. Ka dasuh sida tinggal tang ngelambung enggai tinggal. Nyadi nadai orang ke tinggal di rumah ditu. Nyu enggau magang. Kenu ko. Ha. Nyadi sida eh nurun ke engka bala ke tau pengayau. Nyadi amat kasih rumah sida tu tak tinggal ke bala sida ke indu-indu aja. Laban bala malu Ninggal kediri deh. Kengka ku udah tau enggau ngayau enda enggau magang-magang. Au rumah Rugin tu begulai enggau sida ngelambai suba. Begulai din ngelambai nyadi tu rumah sida ke pindah ngagai entara menua tu. Nyadi ngelambung tu nyadi ke sapit iya. Au baka nya ku nya. Nyadi nadai agi meh bala ke engka orang ke laki dia nyudah ngayau meh magang. Nyadi dua raban sida tu ngayau enti nitihka ngelambai kediri aja kira nyadi siti nya siti siti raban siku ngelambai aja. Nyadi sida ke dudi tu tadi uhh nya ke raban mayuh. Nyadi kenu ko ngelambung ke dasuh sida tinggal enggai anang agi ka tinggal nyu iya nyadi ketuai orang dia ngulu ke orang ngayau maya nya ngiga menua munsuh. Nyadi. Leka kitai sida tu udah baum, sida tu ka nurun mayuh. Nyadi diatu kitai nyau ngenang ngelambai bejalai kediri aja ba kampung din. Kenu ko. Nyadi laban sida tu suba ke endang sigi semak, endang sigi ari entara menua bejalai agi ke ngelambai laban ke kediri aja enda berasai ngelambai tu kenu ko tak datai ba menua munsuh. Nyadi ba menua munsuh. Ngelambai enti iya meda langkau umai orang ke bisi siti dua ke pansa tak nadai degalau iya nya. Bisi munsuh 2 3 iku dia lalu tembu ke iya meh. Tai iya enda ngemai pala orang nya. Iya endang sigi agi majak ngiga. Enda entu nangi ngelambai tu kenu ko. Mansa langkau umai siti ti nadai orang Rumpang magang langkau umai nya enda ga nunu ga. Tau langkau umai amat amat tumbang teju ke amat baka laban ribut beliau balai. Laban ngelambai tu enda tunu iya kenu ko laban ati iya ke pedih engka enda enggai nyukan dia deh. Nyadi nama deh udah nya tumbang lengka umai orang iya majak ke bejalai. Nyadi nyu ke puas-puas ngelambai datai ba rumah munsuh. Nyadi betul ne rumah munsuh ke dipeda iya tak nadai bangat panjai bisi ke 10 pintu kini rumah munsuh nya. Ngelambai lalu majak kediri niki ngagai rumah Rukia. Kenu ko. Nyadi laban ngelambai ke endang sigi kering. Nadai ngan nganti hari malam ngelambai. Rumah ke 10 pintu nya. Kitai nemu anti siang hari ukai nya semua munsuh ke bisi dia. Bisi nyu nyu bejalai nyamai agi dia. Anti malam sigi bisi magang munsuh. Nyadi siang hari nya orang mayuh begiga ke pemakai tinggal iya rumah pandak nyu mimit agi iya orang tinggal kurang nyu bejalai deh. Nyadi kenu ko maya nya ngelambai niki amat nyamai ngelambai ngelaban orang dia bisi enda puluh iku kini enti bisi kadang nadai meh laban orang sehari kadang orang begulai bejalai agi tinggal orang ke indu de nyamai amat ngelambai mepat tinggal ka anembiak nyadi nadai galau galau laban ngelambai kenu ko. Nyadi pia mega maya udah ngelambai nembu ku orang dia pala ngelambai enda ngumpul tang tiang rumah orang taja taja ngelambai kenu ko. Endur ngelambai mantup ke ati pedih amat ati iya. Nyadi iya nya tadi keran majak begiga ke orang ke ni ke balat liat agi enggau pantap nya ke puh agi sigi tentu kiya betunga orang ke mayuh orang berani pia deh ku iya. Nya bukan laban iya. Tai iya ngiga ni ke rumah orang ke ulih tiki sehari tiki sehari. Nyau ke puas puas kenu ku cherita ngelambai ke ngereja pengawa ke beketu. Iya nya laban ke siang hari belama niki rumah. Amat orang kelia. Anti sigi sia hari deh orang enda mayuh bejalai begulai magang anti baka ngasu buru sida serumah anti rumah enda panjai anti bisi puluh iko dia amih dua tiga iko udah ketinggal di rumah nyu ngasu buru ku orang lebuh maya ke pengawa nama tu bukai pengawa bukai dikereja sida pan begulai laban ke enda berani kediri nadai orang ga di rumah nyadi. Nyau tinggal orang ke indu, orang ke nembiak aja ga. Dini ngelambai enda senang laban sehari, enti malam nya baru bisi tusah mimit laban orang udah pulai magang. Haa betul enda ga tuju ngelambai. Baik nasib iya meh nya. Nyadi bisi meh orang laki ke dengah iya tang meh nadai mayuh kenu ko ba rumah siti-siti rumah. Laban iya datai ba rumah siti siang hari, datai rumah siti siang hari. Kenu ko cherita balat laban ngelambai tu. Nyadi pia mega mansa langkau umai, langkau umai sigi dejok ga tumbang mega langkau umai. Kelalu laban ngelambai tu. Ooh nyau lama kelama kenu ko ngelambai tu ke udah ngereja utai baka nya. Leka kitai ngelambai tu majak ngereja pengawa baka nya. Diatu kitai nyau ngenang bala orang ke ngempu rumah. Nyadi, orang ke ngempu rumah keterubah laban ngelambai nya, sida serumah nya kenu ko nadai dia. Nyau ambih begiga. Nya, begiga. Dini ka bisi, dini nyamai enda nyamai ngelambai ngelaban ne deh. Orang ke bisi, orang ke enda enggau begiga, orang ke indu nembiak enggau orang ke tuai. Aa nya orang ke bisi dengah ngelambai dia. Nyadi orang ke endang sigi tegal deh. Orang ke tau dekarap menua nadai derumah nyu udah begiga benasip ga ngelambai. Sema bisi enda sida tan laban ngelambai nyadi datai sida ke rumah meda rumah nyu udah singit. Nyadi sida niki ke rumah peda nyu temaring aja bangkai bala sida ke tinggal derumah laban ngelambai. Kenu ko nyadi sida lalu beterauh. Hah! Munsuh tu. Bangat tak berani bisa sida tu ngenatai ke dirempu kitu. Tinggal kitai nadai. Nemu nal sida. Lapa tengai besatup ngemaya kitai ke bisi. Pia deh ko munsuh ke muchau-muchau kediri deh. Amat ga. Munsuh baka ke nemu maya sida ke nadai. Enda nemu ngelamai nya sida ke bisi enggau nadai tetiki aja nya. Nyadi kenu ko cherita sida nyu begumpul ke bala sida endang baka kitai meh sida tu ngintu bala sida ke mati dia. Nasib ga sida tu pulai ngelamai baru udah ngelebus ngelaban rumah nya. Tang lamai tu ukai pulai ke menua agi ngiga kenu ko. Nyadi sida tu tadi iya ke datai di meda bala ke udah nadai bendar meh sida bintu ku utai nya. Nyadi ditanam sida iya nama tu ditumbak sida iya udah nya sida lalu baka kitai endang ngulit bala ti nempa meh mati. Tang sida tu udah nadai pendiau rumah sida meh tumbang dipantap ngelambai ba tiang. Ari nya sida iya nyu ngadu ke rumah baru nya udah nanam ulit lalu ngadu ke rumah baru. Kenu ko laban udah tu ila nadai pengawa bukai endang sigi ka bala pegiga kini ke tunga munsuh tu. Pia deh ko runding sida munsuh tu enti berani enda patut nyelinting kitai ke nadai ditu. Tu takut munsuh tu pia deh ko. Enda sida nemu nya ke siko aja tadi. Kenu ko cherita. Nyadi leka kitai dulu. Sida tu ke nyau muchau-muchau deh ngumbai munsuh nya takut. Diatu kitai nyau ngenang bala orang ke ka nitihka ngelambai suba ukai sengaja nitih ngelambai kini ke tunga enda nemu tu. Tang pejalai sida betul laban menua munsuh enda kia. Nyadi kenu ko datai sida ba langkau umai dia sida meda langkau umai nyau baka ke bepuput keribut biau balai deh. Kenu ko langkau umai orang ke pansa sida datai sida dia. Nyadi sida ka ne nemu tu endang sigi ukai kereja orang bukai tu pia enda patut tu laban ribut. Tu endang sigi kereja ngelambai pia ne ko. Nyadi kenu ko cherita orang ke ngempu langkau umai nya empai bisi ngabas langkau umai laban rumah sida nya udah Tekipe ga rumah sida tiang meh pantap ngelambai. Sida tu tadi nyu ngira bala sida meh mati da rumah. Pia mega meda rumah sida tekipe. Ari nya sida enda ngabah langkau umai. Nya sida empai nemu langkau umai sida ke udah udah tekipe baka nya meh laban ngelambai kenu ko. Tang bala ngelambai ke nitih dudi tadi nyu udah datai dia. Nyadi bala ngelambai udah datai belangkau umai nya sida lalu majak ke pejalai ke mua. Ngelambai sigi tunga kitu pia deh ko. Nyadi pia mega datai baru ba langkau umai peda sida bekenya baru. Oh betul meh tu. Tu sigi laban ngelambai. Pia deh ko sida iya peda ka langkau umai din tadi bekenya tu beketu. Sigi bekereja ngelambai tu. Pia deh ko sida. Sida lalu majak ke pejalai kenu ko. Nyadi sida tu majak ke pejalai nyu enda jauh. Sida iya ari rumah ke udah delabang ngelambai enti tadi. Nyadi sida tu majak ke pejalai sida iya. Nitihka ngili sungai nya aja. Nyau kepuas sida bejalai kenu ko dia meh sida iya bisi ninga nyawa orang tak mayuh enda munyi. Tang nyawa orang nya ke munyi tak letup-letup munyi ke nyakap munsuh nya. Nyadi nyawa orang nya ke munyi ke letup-letup munyi ke nyakap munsuh kenu ko dinga sida iya. Sida iya sigi nemu nya rumah munsuh semak nya. Laban tu sigi agi menua orang. Sida iya majak nyubuk kiya. Nyadi sida iya ke nyubuk kiya nya baru sida iya meda orang nya ke letup-letup lalu ngaga begaga ke rumah. Nya. Kenya ku sida enta dek ke letup-letup begaga ke rumah lalu bekenang ke munsuh nya ke ngalah ke rumah sida iya nemu amat maya sida ke nadai dia. Nya utai ke kenang. Nyadi bala sida iya ke nitih ke ngelambai tadi lalu ngelalai ke empu. Laban sida iya kenu ko enda ke sida nyengala berani nyerang maya agi siang hari bekenya. Taja pun orang nya empai bisi rumah baru begaga ke rumah ngadu ke rumah sida ke udah tekipi tiang labang lambai. Nya. Agi baka iya tiang tanyu tanyu runtuh semua deh. Aa nyadi nya ke dibuka gaga sida. Benung begaga ke utai baka nya endur sida tu datai. Nyadi munsuh benung begaga ke rumah lalu nyakap orang ke ngalah ke rumah sida nya jam kitai penyakap kitai. Chukup meh nya pia ku jam udah 30 lebih minit. Nyadi peninga au cherita ngelambai ba tusun ke 42 leka ke aku ditu. Nyadi tusun ke 43 dinga kitai baru nyadi nadai entu panjai cherita ngelambai tu. Udah ke bebalah tu ila nemu nya. Bekeni gaya iya. Tang anang irau, bisi siti cherita baru udah digiga aku iya ke tau ngerinduka ati iya ba ati aku iya udah dibacha aku. Iya nya uhh cherita Muling. Manah cherita Muling tu iya ba aku. Nya enda sabar aku ka ngenataika nya ba channel tu. Nyadi sekali tu leka aku ditu arap kita teperindang mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih peninga.